Kedam tangarni women karbi student atum perangkya mai ingni pen difu angkang palong pliadim red light area pamen pangdak pondo. Laso puthak kedam tang chiti ni phai trainer keparni ITI arat atum tami ningkang samselam the chipaklang pon. La WKSA tu women atum dang nong nu nang kipi la sibilitum la so anong nu nang kipi ke itum pin ke lamboy ke tivoy dun lo. La si ilitum athan la so nong nu nang kipi ke ilitum ka jadi no de ka hala ka tiplanga bang ko malone ka ala ITI area pan ma durlang so area pan kunon ha tarlang so area pan kunon alang tum nong nu ke jo ke la ke ilitum ke dom dun tung te la si ilitum ITI rong che don pen rong mong we pen ta ilitum lam klar ka chi dun lo la si Pirangkya mayalong ITI rong mongwi animalia tumpen ki pachini ke ITI rong mongwi havar alom pinang an ke thekiria tumdu sidami ahok he alam pen rod ahong jalong lapuson ki juno dakalam the WKSA pen ke pangdak pon ke chokche pikalam lo pusi ningji aku akan tu dengan kok alang la suka ninja puthak ni tu media on eke kalima nitum pandak red area red light area nang pincong apon nitum ke chat nitum la salam ke nitum 7 nana sa aku dia on law and order mane non son ni ligi puason sikaduk ka verat ang no alang isia meeting e hisap se alang hang se la song no alang dia cho hang lek nang kok komiti ke macam komiti ta dulu seta komiti do paling lelam ning jeret ke chok je mati la so prang pe nitum ta ko anera da kam claim lo non kisar pi an lo jo seta nitum la puson area pu nitum thek long le kente la an nitum ra da kam claim ke ta ti pon on de pini area lang ning kan isi ni ma ngapa thek pen red light area nang thek long lok ke alang mi thangi claim potong red light area pu thek long lo man manang tum an reporter tum thek long lo ma red light area ha nang kan ra reporter tum ta isia question lo jong si du pute nang tum taning je da oi reporter tum ta nang thes nang tum si reporter lo ke bang inu pa kini tu claim claim do ta hai lo sa area panano pa juno ke arbin tum te mati ing no dak pulo te ni tum ke ne oh area pute ka du ba be lo no ti tuman ta red light lo alang pang thek pa me no Lasini niang bongkar biaro na teng dia na chuhang nang jipusi ki hang pidu lapen lasopen dia na chuhang he lepute law and order antami lamhoi pidam nang kokpo puta ningje pontu news report KTV news